Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv hnov tij laug Txooj Vam Yaj hais ib qho video tuaj rau kuv muab saib saib tag ces kuv ua tsaug tag nrho yeej yog kawg nkaus li ntawd lawm. Tiam sis thov txim ntawm tij laug Txooj Vam Yaj koj no los koj txhob xav li cas thiab yom. Koj ho qhia kom meej meej pem rau peb sawv daws txhua leej txhua tus peb coj los yoom. Kuv tsis tau nug koj tias yuav tsum coj los mus haus los coj los mus pleev. Thov txim na tij laug Txooj Vam Yaj, hais tias tus tshuaj ntawm koj lub tshuaj koj qhia ces yeej muaj xwb, nyob peb teb chaws Nyab Laj yeej muaj ne. No kuv tuam li channel, kuv yuav tsum los tham me ntsis. Kuv tsis xav tawm tias kuv yuav los mus tawm tsam koj tij, tiam sis qhov no tsis yog tawm tsam ne, kuv thov los mus sib pab peb haiv Hmoob. Muaj qhov yog no peb yuav, qhov tsis yog peb muab tso pov tseg. Tiam sis qhov zoo tias kuv hnov tij laug Txooj Vam Yaj li ntawm koj ces yeej tej thaum yeej muaj yog kawg nkaus ne. Kuv pom txhua leej txhua tus tej thaum lawv muab tus Covid 19 no ib qho zoo kawg lawm ne. Hnub no kuv tuam li channel yuav los ua koj tsaug thiab koj qhia kom meej meej pem rau peb txhua leej txhua tus los mus rau ntawm hlob Xeeb li. Koj hais yeej yog kawg nkaus, chaw nyob los kuv muab tsis tau, los mus rau ntawm Facebook los kuv twb muab tsis tau, nws tus xov tooj los kuv twb muab tsis tau thiab. Kuv hnov txhua tsav txhua yam peb Hmoob nyob qhov txhia qhov chaw no peb yuav tsum ib tug yuav tsum mloog tias qhov yog no ces peb yuav tsum ib tug sib pab ib tug. Tij laug Txooj Vam Yaj, yog koj hnov kuv qhov video no lawm koj muab share mus rau txiv hlob Xeeb Lis, kom nws ho tias lawv twb ho pom thiab sawv daws sib pab peb kho kom peb tus nyob es ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, peb yuav tsum los mus kho tus Covid 19 no, tias leej twg hnov leej twg pom leej twg yuav tsum sib pab na. Kuv ua tsaug tag nrho tij laug Txooj Vam Yaj, koj qhov ntawm koj ces yeej yog kawg nkaus li ntawm. Ho los mus rau ntawm tus hlob los tias tus txiv hlob los tus ntawm koj nws kuj piav qhov yog kawg nkaus, los mus rau ntawm tus qhiav, los rau ntawm tus tauj dub, los mus rau ntawm tus txiv siav, mus tus luam yeeb. Tej ko ces kuv yeej paub zoo tias peb nyob txhua tsav txhua yam nyob tias peb yeej paub zoo na. Tiam sis tus luam yeeb ces ntshe kuv yuav paub tsis tshua zoo hais tias yog muaj ob tug yeeb nkaus, ib tug ces yog tus luam yeeb na. Thov txim, koj txiv hlob los koj tij koj yuav tsum qhia kom meej meej pem. Nyob rau ntawm tus yeeb no ces kuv yeej paub tias yeeb yog yam yeeb twg mas koj tsum qhia kuv thiaj paub. Ho los mus rau ntawm es qhov koj hais tias nws lub txiv nws yuav tsum ntug ua zoo nkaus li lub qe mas kuv tsis paub no na. Thov koj tij koj ho muab tso coj los tawm rau saum video ces kuv thiaj paub. Tus pawj qaib los mus rau tus tauj dub los mus rau ntawm es tus txiv siav, tej ko ces kuv yeej paub ne, kuv yeej paub koj piav ces kuv yeej paub zoo lawm. Yeej txhua tsav txhua yam ces yeej yog yus kev noj kev haus tiam sis yus tsis paub coj los ua tus tshuaj kho yus xwb. Koj tij los koj txhob xav li cas thiab. Rau ntawm tus koj tias nws ntug lub hauv paus nws zoo nkaus li lub qe nws yuav tsum ntug yuav tsum hlwb li na. Thov txim kom koj muab coj los mus tso me ntsis hauv video rau peb sawv daws pom mas peb thiaj paub. Peb nyob Nyab Laj teb no tej thaum ntshe peb yuav tsis muaj tus koj ne, muaj los ntshe peb yuav tsis paub tus koj. Ho los mus rau ntawm txiv siav ces kuv yeej paub tias muaj, los mus ntawm tus yeeb ces yeej muaj, tab sis mas ob tug yeeb nkaus mas thov koj qhia thiab koj tias tus luam yeeb los, yog tias tus yeeb es lawv cog es mam mam hlob coj los mus txi txiv mas hlais li ntawm koj no ces koj kuj piav me pem thiaj paub ne. Tej thaum yus twb yog yus tus tshuaj los yus tseem muab ua cov txhaum rau no yus tus kheej thiab yom hlob yom. Ua tsaug koj qhov no koj yuav tsum qhia kuv na. Kuv tuam li channel hnub no ces kuv yuav tuaj thov txhua tsav txhua yam. Kuv muab saib saib nej sawv daws nej pab zoo kawg nkaus rau kuv lawm, tiam sis ntshe kuv yuav ua tsis, kuv tej qhov ces kuv paub tsis zoo ces kuv tsum tawm suab tawm los qhia nej piav kom nej qhia kuv zoo zoo na. Tsis yog tias kuv yuav tawm tsam nej txhua leej txhua tus, tiam sis hnub no kuv tuam li channel kuv yuav tsum los mloog txoj kev txoj kab txoj kev yuav tsum kho peb txoj sia zoo tag nrho ua neej nyob, ces yus txoj sia thiaj loj tag nrho na. Yus txoj sia loj tag nrho, yog yus tsis muaj txoj sia lawm ces ua neej nyob tsis muaj qab hau tsis los yog ib tsoom phooj tsoom ywg. Hnub no ces kuv tuam li channel kuv yuav tuaj no yuav tuaj tham me ntsis rau sawv daws, ib tug yuav tsum pab ib tug na. Kuv hnov txhua leej txhua tus mus rau YouTube no ces sawv daws yeej qhia tag nrho lawm, tus paub los yeej qhia, tus paub yam twg los yeej qhia tag nrho, kuv ua tsaug na. Tiam sis kuv kawm tsis tshua tau thiab. Koj ua txiv ntxawm los kuv tias koj ua ib tug hlob ua ib tug tij koj yuav tsum qhia qhov no meej meej. Ntawm koj hais tias nws yog lub txiv es zoo nkaus li lub qe no ces kuv tsis to taub, qhov no ces kuv tsis paub zoo heev ne. Hais tias rau ntawm tus qhia tus tauj dub, tus qhia tus tauj dub ne, los mus rau ntawm tus txiv siav ne, txhua yam no ces koj hais kuv yeej paub. Peb nyob Nyab Laj teb no ces kuv yeej paub na, ua tsaug na koj tij, no ces kuv yeej paub zoo tias yeej muaj xwb. Tiam sis thov tsaug ntau tag nrho, koj yuav tsum muab tus koj tso tawm kuv thiaj paub. Mas kuv nyob Nyab Laj teb no kuv tej thaum ntshe kuv paub tsis tau tus ntawm koj, ho tej koj piav xwb ces kuv yeej tsis paub ne, ua tsaug ne koj tij. Los mus rau ntawm tij laug Txooj Vam Yaj, koj qhov ces yeej yog kawg na. Los rau ntawm Hlob Xeeb Lis ces kuv tsis paub nws chaw nyob, tsis paub nws tus xov tooj los tsis li cas, tiam sis kuv saib hauv no ces yeej hnov ua ntu zus los lawm. No los koj paub nws chaw nyob no ces koj yeej meem qhia tus tshuaj koj mus rau nws. Ua tsaug qhov tias koj qhia kom nws zoo na. Tias peb Hmoob ua neej nyob ces koj qhia tus tshuaj mus rau xwb los yeej yog tus tsis paub ces lawv tsis cem yus, tiam sis tus paub ces lawv yeej ua yus tsaug tag nrho na. Tij laug Txooj Vam Yaj, qhov no ces kuv thov koj tsaug tiag tiag koj qhia na. Koj qhia mus tias yog tus no tus no li no, qhov no ces kuv paub. Nyob Nyab Laj teb no ces tus lub tshuaj koj hais yeej muaj li na. Muaj ntau tiam sis thov koj qhia tias haus thiab pleev li cas. Ua tsaug koj tij laug Txooj Vam Yaj. Hnub no kuv tuaj li tsev no, yuav tawm los hais me ntsis. Yus kuv ua neej nyob ces yog cas tsis xav tias yuav los tawm tsam nej cov tij los, tiam sis hnov nej tham tham ces kuv tsum tawm los tham sawv daws. Peb coj mus sib qhia kom peb ua neej nyob kom xws li teb xws li chaw, peb txhob ib tug ntxub ib tug. Peb txhob tias hnub no kuv muaj ces kuv tsis pom nej sawv daws, hais tias nej muaj ces nej tsis pom kuv, thov txim no sawv daws yog ib tug tsum pab ib tug na. Thov tiag tiag, peb Hmoob tsum sib pab kom thiaj muaj ib yam nkaus li luag lwm haiv Hmoob. Thov tiag tiag, peb nyob Nyab Laj teb nyob lwm lub teb chaws los peb yeej tsis tau muaj ib lub teb chaws tias hnub no yog peb Hmoob lub teb chaws zoo li cas, tsis tau muaj na. Peb yeej nyob puab luag tim dai luag tw xwb. Neb txawm mus nyob teb chaws Amelikas, ib tsoom phooj tsoom ywg, neb nyob teb chaws Amelikas, neb txawm nyob teb chaws Fab Kis los peb yeej tsis tau muaj qhov teb chaws na. Peb haiv Hmoob yuav tsum sib pab tiag tiag, ib tug paub ib tug qhia ib tug. Nej mus nyob rau tej lub teb chaws vam meej ces nej yeej ua neej kho kwj kho xws luag, muaj lag muaj kam kho kwj kho. Lawm ua tsaug. Hnub no kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv tuaj li tsev no tuaj tawm li no xwb, peb mam sib ntsib dua na.